So lapen nolong la bangso koila ke pon mane ari bangsi thinglo somasya sobotang la sopotha jeli SP van puelo lapen forest department hada pulo yongsi kanghu dolo pulong ten pono lapen nang no pusinili hukum pielo SP pen forest department bagi pasinili mathamom lapen la bangso long bilo pisodom ta dai gitu son thekolo Yongsi rino ka terang bita ju holom lapan ke non karbiano tormas council pen sokos notis yelo lapen la so report ating pen koson man inquiry report na sambilong te to action and parona so lapen nolong la bangso koila ke pon mane ari bangsi thinglo somasya sobotang la sopotha jeli SP van puelo lapen forest department hada pulo yongsi kanghu dolo pulong ten pono lapen nang no pusinili hukum pielo SP pen forest department bagi pasinili mathamom lapen la bangso long bilo pisodom ta dai gitu son thekolo Yongsi rino ka terang bita ju holom lapan ke non karbiano tormas council pen sokos notis yelo lapen la so report ating pen koson man inquiry report na sambilong te to action and parona so lapen nolong la bangso koila ke pon mane ari bangsi thinglo somasya sobotang la sopotha jeli SP van puelo lapen forest department hada pulo yongsi kanghu dolo pulong ten pono lapen nang no pusinili hukum pielo SP pen forest department bagi pasinili mathamom lapen la bangso long bilo pisodom ta dai gitu son thekolo Yongsi rino ka terang bita ju holom lapan ke non karbiano tormas council pen sokos notis yelo lapen la so report ating pen koson man inquiry report na sambilong te to action and parona Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.